Right, greetings everybody. Siyanamukela kwi-Growth Portal Network. Namhlanje siniphelekele one of the best. Sine-special guest namhlanje, uPastor Pasika Xhawuka, all the way from the Eastern Cape. Inkulu lento inge-Eastern Cape kule podcast because zonke ngoku-guests zethu they are all coming from the Eastern Cape. Usuka kwindawo kuthiwa kuse-Indwe. Mfundisi, khawubulisa Yes. abaphulaphuli kwindawo abukele kuzo. Mandibulise ke kubaphulaphuli bonke kwindawo ababukele kuzo. Mandithi South Africa yonke. Yes. Ngokukhethekileyo ke ne-Cape Town egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Eziba ke setshilo ke ilida yam apha nguPasika Xhawuka lo. Yes. Obuya e-Indwe e-Eastern Cape. Ndilapha ke eCape Town ngokokuhlala ke nokusebenza. Yes. Hallelujah. Sikubona selapha eKapa kukho abantu abakwazela from eIndwe. Ufundile phaa eIndwe, ufune kuphi isikolo? Ndifundile eIndwe, ndikhulele phaa, ndizelelwe phaa, ndakhulela phaa, ndafunda kwisikolo i-primary eSiyakhula. From eSiyakhula ndabe ndimuvela to eLadyfrere. Oh, ndawoni phaa eLady? eLadyfrere, eMagaiesneck. eMagaiesneck? Yes. Nyathela eMagaiesneck. Hayibo, ndawoni eMagaiesneck? Kwilali yaseThafeni. Yho, Njenga usehla entabeni phaa, nantsi icawe yaseRoma, nantsi ilali yokuqala ndakhona phaa. Ndingena apha eRoma State ndiyehle ndiya phaa eTrust kaloku. eTrust, ndiyabona. useThafeni? Yes. Ndinayo ifemeli phaa eIndwe. Umama ufundisa phaa eSelukhanya. Elukhanyo, yes, Elukhanyo. Ya. Okay, so uhleli ndawoni phaa eIndwe, igama lalo yakho so that into obukele yathi heyi nanku umntu waselalini yam. Ndisemzamo omhle, ilokishi yokugqibela xa uphuma apha eNdwe usiya eLiot. Yes, ilokishi yokugqibela kufutshane kakhulu apha endleleni. Oh, Emzamo omhle. okay. Yes. Okay. Mfundisi, utshatile. Xesha elinintsi ke ndikubona ungami wedwa kwezi ndawo utshatile. Uneminyaka emingaphi udibene nomama? Nditshatile, my leader. Yes, ndine-19 years. Ndikunye ke nomama. Sibusisiwe ke ngabantwana abawu-7. Yes. 3 boys, 4 girls. Umntu uzawubuza uba ufuna 7 ne-19 years, ingaba ugqibile? Yeah, I'm done now. Ndigqibile ma. Are you sure uba ugqibile okanye uthatha ibreak? No, ndisure ndigqibile. NdinguYakobi weli xesha. Okay. Yakobi weli xesha ndim. Yes. At the age of 40, 7 kids. Wow. I think uThixo ndibusisile. Yes. Now, umtshato according wena, because ke izinto ezinisebenzelayo mna azinokusebenzela wena emtshatweni. I believe umtshato yi-ministry okanye umtshato is an institution on its own. Yabona. Mhlawumbi umtshato according to wena ungathi yintoni umtshato? Describe uthini umtshato ngokwefemeli yakho. Ngokwefemeli yam umtshato okokuqala kufuneka kube yinto ekubanjiswene kuyo. Zikhona into ozifundayo emtshatweni kakhulu kwi-partner. Kukhona uhlobo lakudala ababefundisa ngalo ukuthi awunawumamela mhlawumbi kumuntu ongumama, awunawumamela kakhulu. Yes. Yeah, uyabona ke ngoku kweli xesha langoku sisemtshatweni sibabini, indoda nomfazi. So omnye kufanele ukuthi amamele komnye ukuze umtshato lo womelele, ukuze umtshato lo ukhulu ubheke phambili. And futhi kunabantu abafundayo abajongile indlela yokuhlala kwenu. Indima yasemtshatweni funeka kuthotyelwane. So umtshato ke ndingawuthatha as if mandibeke ngolu hlobo into yasezulwini umtshato. So ke into yasezulwini kuyathotyelwana. Ingaba mhlawumbi ke ngoku umtshato lona usisidingo? Umtshato usisidingo kakhulu because ndingabeka ndithi xa ndilanda indoda ayondoda ngaphandle kwenkosikazi. Indoda futhi ayinawukwakha mzi ngaphandle kwenkosikazi. Noba ingasebenza ifunde ibe nemali, ibe nee-mansions ezahlukeneyo, kwezo mansions iyawuba zii-mansions zemikhuba. Kodwa xa kukhona unkosikazi umtshato uba mhle kakhulu because oyena mntu womeleza le nto ngunkosikazi, oyena mntu wokha umtshato ngunkosikazi. Kwindima yokuhlala umntu oqoqosha abantwana, noba ndingasebenza ndiyindoda ndiprovide, mhlawumbi unkosikazi akasebenzi ndiprovide, kodwa oyena mntu ondincedayo kwalapha emtshatweni nokukhulisa abantwana yile nkosikazi. Ngowona mqolo unkosikazi emtshatweni. Wow. So usisidingo, usisidingo kakhulu because
Ndiyacinga mna mhlawumbi at this age ngoku uba ndandingatshatanga mhlawumbi ngendaphalala okanye ngendingasekho emhlabeni. Wow, wow, wow. Umtshato kweyam indawo endicebile. Sisidingo. Yeah, sisidingo. So I believe ke mfundisi uba akuhlali kumandi emtshatweni, kuyaxatyanwa phaa naphaa. Yes. So wena how do you handle like indima ye-conflict xa emngcwabeni, nkosikazi? Yes, umtshato unamaxesha, ube nee-ups, ube nee-downs. Yes, so ke njengabantu ke bakholiweyo abanezwi likaThixo lisifundisile izwi ukuthi ke noma kuthe kwakhona into esiphazamisayo sikhangela igumbi apho sizawulungisana khona, kakhulu hayi phakathi kwabantwana, ingabachaphazeli abantwana. Silungisane sisobabini ngoba siyazana sobabini, siya-andastendana sobabini. Xa ndithe kwafumaniseka ukuthi ndiye ndanesiphoso, mhlawumbi noba kusemalini, noba kungomntana, ndikwazi ukuzibona ndizithobe. Nonkosikazi ngokunjalo xa ethe wanesiphoso akwazi uzibona azithobe. Iyaphela loo nto, sivuka kusasa sisemthandweni, sithetha into enye. Badla ngokuthi abanye abantu xa ungumntu ongutata akufunekanga uvele xa uye waphazama, sentsho uba ndiphazamile, ubona nkosikazi mhlawumbi uyakubonisa, funanga uvume kuloku uboniswa qho nkosikazi. Loo nto ikwenza into yomyeki ngelinye ixesha. Mhlawumbi what is your take on the oko? Hayi hayi nkosikazi ubunyanisile, hayi nkosikazi bendirongo. I think kweli cala lokukholwa xa unezwi likaThixo uthobela uThixo uzayithobela ingcebiso esuka kunkosikazi. Okay. Xa unezwi likaThixo, xa likufumene wangumntu othobekileyo, uzayithobela into esuka kunkosikazi ngoba injongo kukuthi siwakhe lo mtshato abantwana babone abazali, bangaboni indlongondlongo, bafunde kuthi kuqala. Njengoba sipritsha ivangeli nasezindlini zethu, abanye babantwana bethu abakholwa, abanye bayayithanda icawe, but funeka sithi sibafida ngale mfundiso yokukholwa, yoba nezwi likaThixo. Noba sethe waphazama, wahamba ezinye iindlela, kodwa iyambuyisa. So ke le ndima yomtshato iphakamela kakhulu. Yes. Utshatile, ngumfundisi, uyi-gospel artist. Mandiqale kule ndawo mfundisi uba ibaluleke ngantoni into yoba ngaba xa uyi-gospel artist utshatile abe supportive kwipata yakho? Ibaluleke ngantoni uba ngaba abe supportive kwiministry yakho yomculo? Mandiqale kule ndawo yokulungisa ukuthi ke eli gama lomfundisi yabona, njengoba sesikhona ngokuhlangana nee-artist kuye kuvele into yoba mfundisi wam ngokwapha ebanzini, no, I'm a local preacher. Andikabi nguyomfundisi. Yes. Yeah. Ngandisikisi loo ndawo. Yeah, so ke kubalulekile ukuthi ke unkosikazi asoloko ekhona ecaleni kwam because sijonga ukuthi nangeendaba ezi sizihambisayo noba kungomculo kodwa ivangeli lingahlazeki. Sizivile iindaba, sikubonile kusenzeka futhi andinawufosa ukuhamba ndindodwa. Kuneengonyama phandle apha ezinamandla, ziredi, zilindile. Umntu onamandla kaThixo ujongiwe, isitha simele phasi makhela umkhanya, sijongile ukuthi singahitha ndawoni. But ndingase ndibeke ngohlobo loba mna as i-artist, unkosikazi ungamehlo wam asekhosi. Kwizinto endingaziboniyo ezisa ngasemva uyazibona. Futhi okokuqala, umntu ongumama noba singathini, umntu ongumama, umzekelo ndizawuya ekungakholweni. Phaa ekungakholweni indoda noba ingahlalisana iveki nomntu obhinqileyo, umntu obhinqileyo uyinikiwe laa nto ukuthi abone wide futhi abone ngapha kwendoda. Uyakwazi uyifunda indoda eneveki ehlala nayo, abone uba apha futhi azifunde ii-weak points zendoda nalapha istrongo khona ngeveki, kodwa indoda ingekaqwalaseli into yona kumntu obhinqileyo. So ke yilaa nto uba kubalulekile kakhulu ukuthi ke nalapha emtshatweni inkosikazi yam isoloko ikhona ecaleni kwam. That's why ke kwiindawo zonke endizihambayo ndisoloko ndihamba naye. Wow, wow, wow. So kule 19 years yomtshato, xa siyivala le topic yomtshato, nigcine ntoni? Sigcinwe kukukholwa nokunyaniseka omnye komnye. Eyona nto isibambileyo, because xa ndinawuvumela ukuthi ndinganyaniseki phaa kuye, ndivulela uSathane ithuba okanye ndivulela inyama ithuba isebenze. Kodwa ke ukuthembana nokukholwa sihlale ekuthandazeni thina sisobabini, loo nto isenza ukuthi sibambelele.
Wow, ngicela nje Yes. ukhuthaze phaa umuntu omsha nomuntu okule age yakho Mm. othi mhlawumbe uyarhalela ungena emshadweni. Abantu bayawuthanda umshado. Ndingathi okokuqala kumntu omtsha okhona phaa ngaphandle kakhulu kweli cala ke lokukholwa, ngoba Yes. ndimela lona kakhulu icala lokukholwa. Kubalulekile okokuqala xa ungumntu omtsha ungajongi nje kodwa ube ngumthandazi. Mm. Inkosikazi iyathandazelwa ukuze uThixo akunike inkosikazi ekufaneleyo, Mm. eza kuthobela nawe uyithobele, nibe ngabantu abahamba indlela nibanye. Yeyona nto ke leyo. Mm. Inkosikazi iyathandazelwa. Mm. Yes. Yes. Okunye kwizinto ke ezinothi zivele Yeah, emtshatweni yeah. nalapho sineenkokheli emabandleni apho umntu akhansilishwa khona le nto kuthiwa yintlambuluko. Mm. Xa kuvela ubunzima, tsala isitulo uyohlala, noba kuphambi kotata noba kuphambi komama, ngoba sikhula evangelini sifundiswa ngolo hlobo. Mm. Ubeka intliziyo yakho phambi koThixo, nenkosikazi ibeka intliziyo yayo. Le nto ihlangane ke ngoku iyiqini somelela xa omnye ehlambulukile komnye. Mm. So ke iyamnceda kumntu omtsha athandaze, ahlambuluke. Ingamgcina loo nto. Haleluya. Mm. Umfundisi, umntu uyakwazi, uxolo mfundisi. Mfundisi, umntu uyakwazi ukucula lo mculo wokholo engakholwa? Ndiyibonile ke isenzeka Mm. kakhulu. But kwelam icala, Yeah. hayi. Okokuqala mandingene kule ndima yoba zange ndihlabelela ndingakholwa. Okay. Okay. Nasesikolweni zange ndacula. Ndandawuthatha ivangeli. Ndinosibalo wam owayehlabelela kakhulu, Mm. usahlabelela namhlanje. But xa ndithatha ivangeli ndanikwa idyuti Mm. yokumthandazela. Mm. Ndathi ekumthandazeleni wayihlabelela indoda kwehla umlilo Yeah. ebandleni. Mm. Ibandla lidliwe ngumlilo. Mm. Mna ndinikwa idyuti yokumthandazela. Ndandivuka 2 o'clock ekuzeni kusa, Yeah. ndithatha ifowuni, kungekabikho nto zeWhatsApp. Mm. Ndithatha ifowuni, ndifowune efowunini, masivuke sithandaze, kusasa Mm. siyohlabela Mm. inkonzo yomthendeleko. Mm. Sithandaze nale ndoda, hayi, hlabelele kwehla umlilo. So apha ekuthandazeni ke uThixo kanti uyabona, wabe seyandicaphulela. Mm. So ke yinto yobabalo, Hey, hey. yigrace nam endicinga uba ndingasuka kuThixo naye ingathathwa. Mm. Yinto endiyinikwayo, sisikhali, ndingabeka ngokuthi sisikhali endisinikweyo njengoba ndilikholwa ukuthi ndivule indlela ngaso. So kahle kahle wena, in as much as ke singanebalekela mfundisi into ethi siyayidinga imali, Yes. but xa ndikuva kuhle awukho after indima yemali. In Mm. as much as uba ijeni le yakho izawudinga imali, yabona, uba ihambe, but ingathi ungumntu lona ongumhlabeleli. Yes. Ingathi kukhona luhlobo lwangabo ufumanisa lona umntu yi-artist, ufokase uba ngaba aziwe, athini, enze imali, agige. Ngapha wena awugigi, uyahlabelela. Yes, ndiyahlabelela Mm. nasekuthandazeni ukuthi ke uThixo ke avule iminyango Yes. yesponsa Mm. nalapho, but Mm. ewe imehlo lam alikho apho, but Nangona kuyidinga ekugqibeleni. yes, Yeah. nangona ke ekugqibeleni ubone ukuthi okay, zikhona izidingo ezinje nanje ezifuna imali engathi iphakamile noko, ngoba okwangoku ndisebenza ndibetha kum epokethini. Mm. And ungumsebenzi ke omkhulu ophakamileyo kakhulu. Okokuqala futhi ndiyibulele inkosikazi kulaa ndima, Hey. because asingawo wonke amakhosikazi xa uthi uThixo ubeka into ethi Hey. ifuna imali yalapha endlini, Because yinkcitho kwabanye abantu leya. inkcitho kwabanye abantu. Yes. Yeah. Because inkosikazi engene nguThixo iyibone ukuthi lo muntu ubiziwe Mm. uhambisa iindaba zikaThixo, because bendiyi-revivalist, ndiseyiyo phofu Mm. nasebandleni lam. Yeah. Ndijikeleza nentente ndisenza umsebenzi, ndishumayela, Mm. kuguquka abantu. Even kwaphaa njengoba bekuguquka abantu, Mm. ndabe sendicela kuThixo isidingo sam, ndabona ukuthi unqano lukhulu, Mm. but andikwazi ukufikelela phaa naphaa ngenxeni yenzima. Ngawundiphe loo sendi ndingene estudiyo ndihambise le mvuselelo. Mm. Ndihambise imvuselelo ke ngomculo endiqonda uba ngoku ifike kumhlaba wonke, idla abantu kumhlaba wonke. Wow. Wow. So ke ndiyibulele inkosikazi evula iminyango, because okokuqala ndithatha imali ekufanele isetyenziswe Hey. yiyo, ndithatha imali yabantwana kube khona izidingo, kodwa ndiye ndithi xa ndihleli nabo sine-meeting, bantwana bam, likhona ixesha elizayo apho kuzawulunga khona, kodwa ndicela ukuqabelisa lo mcimbi So kusafara udlule. endlini.
kusafara endlini ungatyiwa, kungabikho kuhluthizwe. mazombane but kuhluthizwe. Yes, makusafara endlini kuhluthizwe, ngumuntu ongeniweyo lizwi likaThixo lo. But ekugqibeleni definitely sure ukuthi uThixo unaso isiqhamo, izawuzala le nto. Mfundisi, uqale nini ucula? Sesithele ngebe umculo. Uqale nini ucula? Ukurekhoda ndingene estudio 2023. 2023. Yes. As babe ndisitsho ndaye ndasikelwa nguThixo kule ndima yokuhlabelela, ndayiworshipha ke ebandleni. Okay. Yes, ndadumisa kakhulu ebandleni kwaze kwafikelela indima yokuthi abazalwane aba bangqongileyo nabandihlabelela nje babuze uba ziphi iCD zakho sifuna uzithenga. Nalapho ingqondo yami ingekavuki ukuthi bathenge ukuthini. Ndiyazihlabelelela nje. Inoba iye yadlula iminyaka 6 to 7 years kubuzwa le nto inye but kungekho nto ivukileyo. But kwakhona ke umzalwane ke ovukayo othi ndicinga uba lixesha ngoku lokuthi ube ungena estudio because kunesikhalo ngasemva. Alright, xa sekunjalo ke masingene. Kulapho ke ndingene khona 2023 estudio ndabe sendirekhoda a single titled Bheka kuJesu. Yes. So le ngoma uzibhalele okanye uthathe ingoma esikhona uba uqala ngelaa xesha? Ingoma le ndibhalile yona Ngokwakho? uBheka kuJesu. Yes. Hey. Ixesha elininzi ke bendingumntu othi xa elele okanye noba ndisemsebenzini nasemini nje ndinikwe. Xa ndinikwa ndithatha ifowuni ndirekhode. Then ndibe sendisiya estudio ukuthi uyiproducer ndinale nto. Ijonge le nto. Sihlale phansi ke sigcwalise le nto. Siqhubeke senze umsebenzi. Wow. So i-album yakho yokuqala uyirekhode nini? I-album yokuqala ndiyirekhode nayo late 2023. 2023. Yes. Inengoma eziyi-9 including la single uBheka kuJesu. So yenza i-10 ke. Yes. So zingaphi ingoma ezibhalileyo phaa kula 10? Ingoma endizibhalileyo phaa kula 10 ziyi-7. 7. Ya A1 ndabe sendiyinikwa ke yi-producer leyam. Khona itrack ethi Umsindisi. Yes, wathi no ungayihlabelela le ngoma le, masike senze le ngoma. Ndayihlabelela ke nyhani. Ezinye ke zivela kwicilongo levangeli. Yes. Ndithathe ke apho umoya usikelela khona ndisebenzise loo verse. Mhlawumbi kula album yakho yeyiphi le ngoma uqondayo uba ithetha nawe? Number 2, yeyiphi le ngoma uqondayo uba ithetha mhlawumbi ne-audience yakho? Uba khona iqonda le ngoma noba abantu ayinawudiwa but lena iteksele kum le. uBheka kuJesu nguyena othetha nam kakhulu. Okay. Kwizimo zonke ke endiye ndahlangana nazo endleleni, kodwa ndiye ndibonge ukuthi ke amehlo wam ebehleli ejonge enkosini. Ndibona ke indidlulisa imilambo, indidlulisa amahlathi namawa ngenxeni yokubheka kuyo, because ndithe uma ndizawurelisa yona ndatshelwa yindlu. Kukhona abantwana bodwa endlini nonkosikazi sisenkonzweni ngapha eGugulethu. Yatsho indlu yaphela sashiyeka ngezinto esizinxibileyo. I'm busy ngelo xesha nale single. uSathana wafuna ususa ifocus, sabe sizixelela ukuthi ngexesha elithile fanele basiyikhupha le single. Sapusha. Sashiyeka endlini sivale amafestire ngencence. Akho furniture endlini. Phelile yonke. Lo sende efikayo ndithi unkosikazi masigqibele le nto, uSathana akafuni sigqibe. Sagqiba le nto, sakhupha le nto. Apha endlini akho nix. Akho nix endlini. Yabona into enintsi indima yobizo it's so deep, complicated. It's very deep indima yobizo because it forces you ukuthi ufocus kule nto uyibizelweyo. Because iba yintando yakho versus intando kaThixo. Yes. Yho. Ubani lokubizileyo? Wenza into kabani? It's either uqala ngeyakho okanye uqala ngekaThixo, but ngubani osikelelayo kule nto? Because kwale yakho ixhomekeke apha ngala. Ixhomekeke apha. Because intsikelelo yale yam ifuna uba ndiqale ngale kaThixo. Then inentsikelelo ke ngoku. Yho. So saqhubeka ke kunjalo, ndabe sendirekhoda ke ngoku i-album le, ndabhizi estudio futhi ndangathi ndifakwe ii-blankers endlini kusedlakadlaka, ndangathi ndifakwe ii-blankers each and every cent esiyifumanayo le-studios. Unkosikazi uthi awunawuyeka le project, uSathana ulwa nale nto, qhubeka. Utsho le nkosikazi.
last year ibi-first gospel show yakho? Yes, last year bendilauncha i-album le Okay. ngo-October. Yes, ndandilontsha yona. Kwakuyi-event yokuqala. Yokuqala. Yes, Yaba bendihosta. successful kakhulu. Yaba successful kakhulu. Uqala. Kwaba kuhle. Yho, uqala. uThixo wandinceda kakhulu ngeyona Wow. ndlela. Yes, because as much as uba i-title le ye-album ibizwa ngoba yi-revival, so kwindawo endihamba kuyo ndiyavuselela nje. Wow. Yes, yiyo loo nto kakhulu kwi-show endiyenzayo, it's not just a show okanye for fun noba mandaziwe uba ndiyakwazi ukwenza ishow okanye Kuwe imvuselelo. kungase kube khona noba mnye noba babini abasindiswayo. So kuba ke ukhonza, awufuni uba ndingumfundisi ke, kuba kukhonza uyi-artist utshatile, ibaleka ntoni into yoba ngaba icawe le ibe yeyona ndawo yokuqala ukusapota kwimiziki yakho yomculo? Ibaluleke kakhulu ukuthi ibandla eli libe secaleni kwam as much as uba nam ndingumntu osebenzayo ebandleni Yes. kwizinto ezithile. Yes, because okokuqala akunawusuka abantu bangaphandle xa befika bafika indlu i-empty nabo bezibona ukuthi okay sisuka kwamanye amabandla. Bapha abantu abahamba nalo mntu. So iye iveze, ndingabeka ngohlobo loba iveza icala elibandayo kuloo ndawo. But xa befika abasuka kwamanye amabandla bekhona abazalwane base-African Gospel Church, kubonakalisa ukuthi kushushu and we do support lo mzalwane. Kungase ahambele phambili asilethele ezimvuselelo zilolu hlobo, uThixo aqhubeke emsebenzisa. Wow. Ndike ndibone kwezinye ishow, ndiyazihamba kwishow ndifumanisa uba umzalwane u-gifted kakhulu, but xa ujonga akho nenye imemba yapha ecaweni yakhe, okanye mhlawumbi ikhona ii-members ezi-few, but when it comes to uba abefundisi abaseva phantsi kwabo akho noyi-one. Mhlawumbi ecaweni yakhe kwenziwe enye into ngale mini, Yes, umntu yes, enza le, ufumanisa uba yes. kukho laa disconnection. Mhlawumbi omnye umntu uya-emsa ebandleni, uyacula, uyathini, uyabona, and ubhizi, but when it comes to uba bamsapota abazalwane ufumanisa abamsapoti, especially like aba bantu bapha phambili. Mhlawumbi nje Yes. just nje few, noba nje yi-1 minute nje mhlawumbi uthethe ngokubaleka ngoba i-leadership lena ixabise into yabazalwane. It is very important for a leadership ukuxabisa into yabazalwane because noba siphila kwizwe likamoya njengamakholwa, enyameni xa uzele umntwana uma eyogradyuweyitha wenza sure as umzali ukhona phaa. Ingabuhlungu intliziyo yakhe xa engakuboni. Kusithiwa mhlawumbi akho sifo sikubambileyo, akho mkhuhlane ukubambileyo, ukhona nje uhlele endlini okanye ubhizi nje yenye into uyapeta egadini kodwa uyagradyuweyitha ngapha. Yes, so it is very important for i-leadership because sizelwe ngezwi ngabo abaphathi. Okokuqala, noba sizimele babandleni kodwa bekufanele ukuthi njengabantu abasizeleyo nokukhuthaza le nto endiyenzayo i-leadership. Noba sendithe ndaphakama ndathetha but i-leadership ifike icinezele, bazalwane makusapote umzalwane. So it's very important, laa nto iyamkhuthaza nomzalwane kwiindlela zonke nezokusebenza ebandleni. Mhlawumbi uthini ngomhlawumbi kumntu othi hayi mna mntanam ndi-behind wena but andizihambi ishow, ndiyaziyeka ishow? Uthini mhlawumbi kumntu onengcinga enjalo oyinkokheli? For umntu onengcinga enjalo, heyi, ndiyathandaza ukuthi ke ngoba singamakholwa akayazi intsikelelo ukuthi ngehlaphi. Mhlawumbi ngehlaphi uhlatyelelo. Yes, kuvuleka umnyango nawe bewudinga because as a leadership, as much as uba ungumntu noba ukwi-leadership, because asiphili ezulwini, ungumntu zikhona izidingo, iminyango odinga ukuthi ingavuleka. So siyakholelwa kuloo nto. Nangomhlabelelo sisikhali sokuvula iminyango, nokuthandaza sisikhali sokuvula iminyango. Naye as much as bekwi-leadership uyayidinga iminyango ethile because ungumntu. So naye ndingase ndibeke ngohlobo loba ke ubunaloo nkolelo yokuthi ke uyasapota but akakwazi ukuthi abe khona. Sisapote financially. Okay. Sapota financially, iqhubeke le nto ihambe ibheke phambili. Igama lakho likhona pha. Wow. No, that is powerful. Mfundisi, nge-6 kaSeptemba ikhona into esiphethele yona.
6 kaSeptember siphethe live recording ixilongo. Yes, 6 kaSeptember. Kuzabe kuhle kakhulu. Hey, Kusindwe ilapha eKapa. ilapha eKapa, Hey. eLitha Park, number 24 Hobo Street, African Gospel Church. Likhona ihholo pha. Xa use-radio zibonele kufutshane kakhulu, phosa nje amehlo ngapha kwendlela uyalibona nalo ihholo lineroof ebomvu pha. Yes. Uke wathi ke omnye we-leadership okwesinye isifunda, umfundisi uTshabalala. Yes, ungapha eCarltonville, eGauteng. Uthi xa esiva ukuthi ndirekhodile ndithengisa nama-USBs, uthi Xawuka, siyabulela ngale nto usenzele yona ebandleni. Wow. Into ibingekho. Sibulela ukuthi ube uyakhiqiza, noko ibandla ulithathe walibeka emephini. So ke laa nto yafike yahlala kakuhle kum. Okay, kukhona abantu abacinga okanye ababona ngolu hlobo ukuthi uThixo ukhona apha asebenza khona. Ngoba amabandla amaninzi ayaziwa okanye amanye akaziwa ngenxeni yento ezithile ke ezingavumelekanga ebandleni. Kodwa xa kuthe kwavumeleka ukuthi kwenziwe into ngolu hlobo, iyalithatha ilibeke emephini. Kune-artist phayana ezinkulu, heyi zinkulu abantu baphethe phayana. Ndibone uLutho phaa kwi-artist yakho. uLutho ke ndiyamazi, I've worked with him. Yes. Very humble, uya-emsa, uyahlabelela kakhulu. Ukhonza apha eStrand, e-CFC. Yes. Mhlawumbi ubuhlobo bakho naye uLutho. uLutho, yes, ukhona phaa epostini. Yes. Ya, ngumzalwane ke nam owayebekekile emoyeni wami. Yeah, because that xa ndibukele nam kwishow bendikade ndizihamba nakwi-social media ndabusiseka Kakhulu. Yes, uPhiwe umzalwane kakhulu. So ke ndathetha naye via iFacebook, then sa-exchange ke ngoku ii-numbers, sabe sesiyathetha. Ndisho ukuthi ke siye sathetha omnye komnye ekhona. Akasokolisi kodwa? Hayi, kangasokolisi. Undinikeza zonke ii-details zokuthi okay ndisebenza ngolu hlobo, savumelana. Noko indlela yakhe ayindanga. Ayindanga indlela yakhe noko, hayi, ngumntu ohambisa into kaThixo. Umntu ohambisa into kaThixo, indlela yakhe ayibindi. Ndiyamazi noko, hayi noko. Tshili, ndibona phayana utata uNduduzo. Yes. Andimazi kangako ke, but zikhona iingoma zakhe endizaziyo. Ndimbonile ufishalshe khona ingoma uThina Zungu, zinintsi iingoma zakhe endizaziyo, but endingamazi yena, but zikhona iingoma zakhe endizaziyo. Mhlawumbi nje ngaye nje kanini. Yes, uMr Matse, uNduduzo Matse, yeah, it's one of the artists nayo endibusisayo kakhulu. Yeah, endijongileyo kuyo futhi kakhulu. But yena i-communication yam naye ibe through i-producer le yam. Okay. Umlungisi Mqopele. Yes. Mobek, yes, bamazi ngoMoby D. Yeah. Yes, sathi uma sesihleli ngestudio sibonisana ukuthi sizaba nalo msebenzi. Sijonga ukuthi singasebenza nobani ngoba ungumuntu osebenzileyo nabo kakhulu. Okay. Yeah, so ke kangabe edlule sithi ndiyodlula kwi-manager, uye kuye direct ngoba ngabantu abazanayo. Yes. So ke ndabe ndimfumana ke ngolo hlobo. Wow. Yes. Wow. Uphethe phana, uphethe isiqwenga. Uphethe phana usisi Mhlongo, usisi Futhi Mhlongo. Yes, umam Futhi Mhlongo. It's the same thing naye, khandibe na contact naye. Yeah. Kube via through i-producer le uMobek, naye usebenzile naye. Mobek uyakuzama. Uyakuzama. Yes, kube via yena, so ke wenza ke i-contacts. Yes, umbona sekhona phaa epostini. Naye mos akahluphi kakhulu. Hayi, ayingomntu unendlela. Umzalwane akabi nandlela. Ndiyabazi abazalwane. Yes. Basokolisi. Yes, kunjalo. Ikhona ingoma yakhe ethi Papa Man, imandi kakhulu. Yes, two MCs, yes. Ucebo Juju plus the evangelist, Mrs. Manqi, naye kwalapha ebandleni, but kwisekethe esemfuleni. Ucebo kumculo uyawazi. Yes. Umculo. Yes. Idla ngothi ke xa ndimbiza ndithi ngugqirha womculo. Yes. Hayi, umculo ikhona ukufanisa Bayishem u-Anointed bahlabelela umuntu othile, but yena uyawazi straight umculo. Uyawazi ukufundisa abantu umculo. Yes. Kakhulu. Ngubani mhlawumbe enye artist bayigqibela? Enye artist ekhona phaa nguBaxolele Mbesa. Yes. Ngolapha eCape Town naye ndamphiwa nguThixo. Khandibe ndijikeleza ukuya kuye, ndamphiwa nguThixo. I think uSikhulu was doing something like i-birthday phaa ngase-Caltex Garage, River Center. Yeah. Yes.
So sahlangana phake noBaxo. Yes, so yangumuntu ke endimnikwa nguThixo ngokweso likamoya. So ke sasherisha ke numbers sathetha from there. So ikube nguye ke omnye ke ondibonisa iminyango ethile. Wow. Yes, njengomuntu ke omtsha kwi-industry. Naye mos yamandla akasokolisi. Hayi, akasokolisi. Indlela yakhe imfutshane kakhulu. Umzalwane. Hayi Yes. iwesi uBaxo ndiyamazi naye wenza i-team ndiyamazi akasokolisi. Yes, yes. Naye uconnected kakhulu eminye iminyango uyakwazi Iyakwazi selfish. kunjalo mfundisi wami. So the last artist esinayo nguMxokwana. Yes. Aviwe Mxokwana use-East London, naye ke usebenze kakhulu noMobeck. uMobitilo ibingabantu abesuka kwi-province eyi-1. Okay. Yes, from East London. So ke naye uzabe khona phakathi kwethu. Wow. Umuntu mhlawumbe othi hey ngiyamthanda uMopi ngathi iminyango iyayivula. Yaqala ukusebenza naye. Istudio sakhe sihlala sindawo ilapha eCape Town, sindawo sihlala. Yes, istudio sakhe silapha eCape Town ngoba naye sengumhlali kweli cala. Yes, ustudio sakhe silapha eBlackheath. Yeah. Akaduri kodwa? Hayi, lo umuntu ofikeleleka. Ewe. But ke iquality Yashiyana ikhona iquality. Iquality ikhona. Okay. Noko akakubethi kakhulu xa usenza into naye. Hayi, akalimazi ngumuntu kaThixo torho. But ke uthi une-quality. Ngumuntu kaThixo. Ayiphumi nje. Yena ungumuntu olula xa uhleli naye phansi ubonisane naye ukuthi ndinamandla okubaleka ndiphele phaa. Acebise. Athi okay, no, let's do this so long. Okay. So ke umuntu onjalo ngumuntu oba ungasebenza nabantu, angasebenza nabantu. So for umuntu othi hey lo Mobeck, hey umnyango uvulekile phaa kwaMobeck. Uvulekile and kulapho ke kukhandwa khona iquality. Yes. Wow. Umuntu mhlawumbe othi ngoSeptember nge-6 ndifuna uyibhala kwikhalenda yam, qha ndifuna uyazi uba yimali itikiti ahamba njani. Ikhona i-VIP okanye ngokayilingana ithini, afumaneka phi? Yes, amatikiti ayafumaneka kum okanye ubaxolele Mbesa. Okay. Yes, zii-contacts ezo onothi ke uzithinde. Okay. Kakhulu uBaxo uba unayo i-contact yakhe, but uyafumaneka nakuFacebook kuzo zonke nje ii-socials. Ya, kumntu ofuna itikiti sinayo iGeneral phaa we-200 rand. Okay. Sinayo i-VIP ye-350 rands. Okay. So kuyanyanzeleka ukuthi sibe nayo i-VIP because senza i-live recording. Yes. Kuyanyanzeleka sibe nayo. So ke nabantu, kukhona abantu abakhulu, abefundisi, befundisikazi, the evangelist, abapostoli, abanawuba phaa emxoxeleni nabantu bonke. At least makube kwindawo ekhethekile. Indawo ekhethekile ke iyahlawulela. Abantu ke bane-mistake uba xa kuzwe i-gospel show akuzange utyiwa. So xa kuthiwa i-VIP 350 sulindele uba kukhulu uzayifumana ngala 350. But like uhlala efranti, yabona, like i-view yakho ibe right, ingafani into phaa ebhek, yabo. Because umuntu uyabuza uba 350 ndizafumana ntoni? Sike sathethisana naloo nto nonkosikazi, owathi unkosikazi no, kule yakho i-VIP mayibe khona into abazawulibazisa ngayo. Okay, so wena iqiniseka. So ke yayinto ephuma elithandweni kankosikazi. Ndiyaqinisekisa uba kobe kukhona something. Yes, yeka-VIP leyo. VIP 350 ikhona into ozayitya. Yes, awunawuhlala nje umlomo ude ube munye. Wow. Uzawumane ushukumisa. Iqala ngabani ixesha show yakho iphela ngabani ixesha? Iqala ngo-12. 12. Ya, 11 AM ziyavula ingcango, at 12 siyaqalisa ishow. So ukuphela kwayo ke kuyawuxhomekeka, but sijonge ukuthi u-6 o'clock asibethele singaphandle. Yes. Kuba khona challenge abantu abasuka kude. Mhlawumbe be-operishile ukuza okanye bebedrothwe yitshomi yakhe. Ayisekho xa iphuma ishow. I-transport mhlawumbe nizaba nayo from kwi-venue iye kule ndawo mela kuyo. Yes, we will organize i-transport because even last event ndandenze njalo, sayi-organize i-transport. So we will organize i-transport for abantu abanjalo because asifuni into izawuphuma ngobusuku nabanye basokole mhlawumbe abahlala kude. Sifuna uba zonke izinto zenziwe ngokukhanya ukwenzela othe washona nge-transport simlungiselele naye by in time. Celeka abantu bamphayana ubaqinisekise indima yexesha because uba khona kuthiwa ngo-12 iyaqala into, iyoqala ngo-4. So into iyambetha ngokukhona ngo-4 iyaqala 5, 6. Yoma ngo-9 yakho. Just baqinisekise le yakho iyaqala ngo-12 iyaphuma ngo-5 okanye ngo-6. Ndingumntu wexesha kakhulu.
uba kuthe sizawuhlangana ngo-10 mna ndiyafika. 10 to 10 ndikhona. So ndingumuntu wexesha. Into ke iye ifuze umnikazi wayo. Yes, so ndiyaqinisekisa ukuthi 12 o'clock umhlabeleli seme ngaphambili. Noba mhlawumbi ingekabiyo i-artist mhlawumbi oyithandayo ezabe ime ngaphambili, but ukhona umhlabeleli ozabe khona phaa ngaphambili 12 o'clock. Then later ukuya ko-1 sekuqalisa ukududuma. Yes, aba bantu benihlawulela bona ukuthi nizobabona bazabe sebekhona sebeqalisa ukusebenza. Ubani mhlawumbi i-artist othi zeke zangoku kude kudala okuqondayo uba yele artist lena yayikukhuthaza othi noyimamela iqomba eli artist yahlabelela inzima kakhulu? Okokuqala i-artist eyake yandihlupha ndisanda ukukholwa nguPastor Ncanda, nangona engasaveliyo. Yes, wayendibamba nobesishe ereyidweni, ndandide ndibe late nasenkonzweni, into le undibambile. Yes, but kwahamba ixesha ngoku hayi ndahlukunyezwa nguAndile kaMajola. Wawugqiba kumoya wam, hayi nangoku senguye nje usalimaza umoya wam. Kwezi mhlawumbi ezi-youngsters ngongubani othi yabona le tyongwane uba ngabe ngayibamba le nto igospel ngayiphakamisa? Sengase uThixo ukuthi ke ulutho omzinzi amvulela iminyango. Ngoba kakhulu ndihamba nokukholwa, kukhona abantu abahlabelela igospel bengakholwa. Uve kuthiwa phaa bukona kukhona izinto ezenziwayo, so laa nto ihlaza ivangeli, ihlaza nabantu abakule nto. So mna ndiye ndicebise ukuthi no man, ingase umntu enze into ayiphilayo and into yakhe xa yenza ayenzisise ekuhleni ingabi nakhusi. Because asifuni kuhlazeka ivangeli, asifuni kuthukwa abantu abasizeleyo ngevangeli. Endaweni yoba bayathukwa mabaphakanyiswe noba sebengasekho, ukuthi heyi uzibani lo epha esenza ngolu hlobo, wazalwa ngubani. So ke kuvela ubuqhawe kuyo yonke loo nto. So uthi ulutho ngasuNkulunkulu makamvulela iminyango. No, sawukhuleka uyahlabela kakhulu. Stage presence yabona xa eseqongeni yabonakala uba okay nguwe umculi. Yes. Siyabona kakhulu. Mfundisi, mhlawumbi ke yeyiphi i-artist apha eKapa oyiqondayo uba hayi uThixo uyiphakamisile? Apha eCape Town lately, yes, uPastor Vincent Mboniso. Yes, uyamsebenzisa ngeyona ndlela. Umphakamisile, ndiyayibona igrace ahamba nayo. Yes, akho ntsokolo. Umntu ohamba noThixo akubikho ntsokolo, because ukhwaza nje emthandazweni abeke izinto azidingayo kuThixo, uThixo eze naye. Because kukhona intetha ethi njengoba sizalwa thina African Gospel Church lixhego ukuba uchilize. Kodwa umfundisi wami xa sefakaza ngaye, because kwakudala sasingekabikho, xa efakaza ngaye kwakungekho zifowuni kudala, kodwa ehlele emishini wayethetha noMoya Oyingcwele. Athi ndidinga umfundisi ubani uMoya Oyingcwele ogqiba ahlale phantsi enze into azenzayo. Uthi elalizwi lizayofikelela kulaa mfundisi, asuke azotsho apha emishini, athi kubekho into ethi mandize, athi hayi bendiyaleze kuMoya Oyingcwele, tshotsho ufike. So ke nditsho uba ke hayi sidinga ukuthi sibe siyakhuthazwa kwiinto ezinjalo, sibe ngabantu abahleliyo kumoya, siwafuze amaqhawe. Ngubani i-artist orhalela ukusebenza nayo and why? I-artist endinothi ndiyarhalela ukusebenza nayo, pick a phofu apha eCape Town okanye eSouth Africa. Ndiyarhalela ukusebenza notata uAndile kaMajola. Ndiyarhalela ukusebenza noTimothy Myeni. Yes, ndiyarhalela ukusondela kubo ke ndisebenze nabo. Ndiyincanelwe loo nto. Why bona bobabili? Bayisikelela impilo yam. Ndiyabona ukuhlabelela kwabo kusindisa. Okokuqala kwa incandweni ndiphosile phaa ekuqaleni, incandweni yake yandilanda nayo. Yandibusisa kakhulu ngendlela ahlabelela ngayo utata, wandilanda. So ndiyanqwena ukuthi uThixo angayivula nje loo minyango, ndibe ngumntu osondelayo kubo, nam ndike ndifumane into ezithile ezivela phezulu. Ngoba ke umntu kaThixo awumbuki nje kodwa umbuka ugada intsikelelo. Naxa usondela kuye umbamba isandla, noba nihlikihla amagxa kodwa ugada intsikelelo.
so ndingathanda ukuthi ke uThixo angawuvula lo mnyango. Wow. So wena mfundisi xa sele sisiya esiphelweni, do you prepare, I mean, do you prefer into yoba ngaba ukhuphe i-single okanye ukhuphe i-album ngeli xesha ngathi sekanti ii-singles kakhulu? Mhlawumbi wena uhamba nini? Ya mna I prefer ukuthi before i-album mandiqale ndizazise nge-single. Okay. Yes, even noba ndingayikhupha ekuqaleni konyaka i-single kuqhubeke ekupheleni konyaka ndibe ndiqalisa ukusebenza i-album, but ndicinga uba laa nto ingandisebenzela, phofu ke indisebenzela ngokohlobo loba baqale bazi ukuthi okay ngubani lowa. And okwesibini ke i-single ikunika iminyango emininzi ngokohlobo lokuthi xa noba uyabhala xa uhleli phantsi unethuba, because kwi-album kuba khona sometimes urush but kwi-single uthandazela yonke into oqonda ukuthi uThixo uyayidinga sengase ibe khona kule single. So ke kuvulela iminyango emininzi nakumntu oqalayo ukurekhoda, because uqala kwami urekhoda ndakungxanela ukuthi mandirekhode i-album, but kwavela amacebiso ukuthi nongawuqale nge-single uyibone ukuthi ihamba kanjani. Yes, kanti ndondlalela i-album. Le-album leyo sasingajonganga ukuthi sizawurekhoda i-album, but lo ngxano nobumnandi nokurhala sase sabona siqhubeka sibheka phambili. So mfundisi, xa ubizwe endaweni, how do you know which songs to perform? Bizwe kule ndawo, bizwe phaa. Unfortunately andikafumani indawo ndibizwa kuyo, kwezi ke ndiye ndihambele kuzo ukuthi ndibe phaa naphaa. Ndisasebenza nje i-freestyle, hlabelela nje i-freestyle. Yes. But ndiyathandaza ukuthi uThixo kayivule lo minyango, because ndinalo inqano lokuministerisha ngawo umculo. Yes. Sure uzayivula. So ke mfundisi, I think i-question yokugqibela endinayo yakhe yakwehlela into yoba uthi use-stage uthi uhlabelele ngoyemphafu, but xa ujonga between wena ne-audience kukho qhawuko engathi le nto yenzayo abayiva, understand? Ndiyacinga kukufikelwa ngumoya kaSathana, kodwa xa sowuhleli phaa okanye omnye umntu ohleli phaa athi xa ethetha ngale nto ubuyenza athi uThixo ukusebenzisile ubusiva kuwe. Hey, man, bekukhona i-disconnection ibikhona. Umzekelo kwi-last year kulaa event, le ngoma ithi bheka kuJesu, ingoma ibibhalwa ndim, but ngenxeni yoba ndingabeka ngohlobo loba bendiqala ukwenza le nto, so bendine-pressure kakhulu ebendiyiva. Yes, ndibaleka ngezantya. So ubheka kuJesu asimqalanga apho befanele ubuqala khona. Heyi, kwaflasha nje estudio, nda-black out, but heyi ndapick up soon. Ndayiqala nje ingoma as if ndiyayibhekisha. Bheka kuJesu. Then uconfuse iband yo. Engumomelezi wakho, bheka kuJesu, bangena ayiqali phaa ingoma, but ke nayo ababonakalisa ukuthi no kukhona into erongo, saqhubeka sabheka phambili. Yes. So utsho ukuthi mhlawumbi ngulo wayaziyo uba ngaba uqale rongo, but i-audience wena zange iyibone because ayiyazi. Kubantu abayaziyo bayiqonda into yoba kukhona apho ilahleke khona, but umntu wayeqala ukuthi abe khona eshowini zangaqonda sele. So waqonda okay, mama ke ndase ndikuyo masesihamba sibheka phambili ndilandela. Enye into yayipressure yoba uqala uba kwezi stage and kwawuthi ugcwele abantu, uyaqala uyenza le nto uqala ukubona yo hayi nangu umntu waze wahlabelele, I mean walandele ecula ngokule. Yo, no mfundisi, mandihlabele kakhulu. Just nje uphinde mhlawumbi amatikiti afumaneka phi, and also uyafumaneka kwi-social media, WhatsApp, TikTok, yonke into yakhona? Yes, ndiyafumaneka kwi-social media. WhatsApp wam 078 129 8858. That is my number. Facebook nguPasika Xawuka, kuTikTok nguPasika Xawuka. I-album the Revival Volume 1 iyafumaneka kuzo zonke i-digital platforms. Ndicela ukuthi ke kubahlali nabalandeli bonke bama-streame badownloade, usubscribe, please ubeke nje phaa, uyandinceda xa wenza ngolo hlobo.
egameni lenkosi. Wow. Ubani Yes. mhlambe quickly nje athi mhlambe ile athi osebenza nawo phakathi album yakho. Kanti mhlambe ulabo uzimele wedwa. No, ndisebenze ndindodwa. Yonke le album. Yonke la album ndisebenze ndindodwa. Yes, akho artist ingenye. Just lastly, umthembisa ntoni umuntu ofuna kula show inge-6? Intoni umuntu azawuthi wow. Ndicinga ukuthi there will be deliverance. Okay. Yes. Ngokohlobo uThixo andinike ngalo ukuthi man set up izinto ngalo. Yeah, ukhona amandla kaThixo. Yeah, azabe ekhona, azawusebenza. There will be a move kaMoya Oyingcwele ngeyona ndlela because it's a revival. Even neziqwenga ezikhona pha uyabona ukuthi hayi ngabantu noko abombetheyo. Yes, so kungumthandazo wami ukuthi kuqhubeke kube njalo. Hallelujah. This is going to be on TikTok, YouTube, WhatsApp, Facebook. Just nje amazwi akho okugqibela nje ombulelo sesibhala. Yes, okokuqala ke ndibulele kuwe mfundisi wami. Hallelujah. Yes, ngokuthi ke uvule iminyango enje. Yes, because udlala indima enkulu ekumaketheni kwawona lo msebenzi. Even kwayi-album le yangaphambili. Yes, ndibulela kakhulu because actually nguwe oze kumkhandicele nto. Kodwa ke uThixo ukusebenzisile kuleyo ndawo senga ngabusisa. Hallelujah. Yes, uqhubeke nomsebenzi omhle. Hallelujah. Generally 200 rand, VIP 350. 350. Amatikiti afumaneka kuwe. Yes. Afumaneka nakubhuti bakho. Yes. Isho inamba yakho sayibhala lapha izandla bese ikhona. Yes, yes, I'm sure sakutheka yonke into yakhona. Mfundisi ukuze kumenzelwe kakhulu uThixo akusekelele. I can't wait, we'll market show yakho and also we'll be there